Bon tardi, awe nos ta ku Julien. Julien, korekto Julien Macias Tenorio. Nos Reina Seú 2024, kon a bai ayera? Wow, un felis atardi uni tur. Ayera a bai tremendo, un emocion. Tabata un un temporada cu cu mi no por caba di describi, pero tabata mas tremendo. Nos cada uno di nos reinanan a sa di duna un bon show ayera y tabata master, tabata dushi, un dushi experiencia. Mi ta mira cu bo a bisti bo corona, boso bo ta papia cu e amor y e entusiasmo cu bo a gana. Con a bai cu e preparacion? Claro, mi mester bisti mi pechi di aya. E preparacionnan nan tabata uno dificil pero a tuma hopi dedicacion, hopi sabiduria y hopi disciplina pa mi por a presenta ayera pero nan tabata uno hopi fuerte. Durante di sinku dia so a tuma mi pa mi prepara, hinca tur cos den otro, cose e trahe, pero tur cos a resulta di ta un exito mas cu claro. Con a bay cu e organisacion pa cu e Evenemento Reina Seu. Wel, mi tin di yama danki na Erickson Vicario y su team. E comision ta master, boso ta tremendo. Esey tabata uno cu nos por sinti nos sigur, nos por sinti cu nos por confia e team aki completo. Un biaha mas hopi danki na e comision di eleccion Reina Seu 2024. Boso ta tremendo, mi no tin palabra pa gradeci. Awe ta bo prome presentacion como Reina Seu. Con bo ta sinti bo? Korekto, mi ta sinti mi sin emoshon, mi no mi no tin palabra, pero mi ta sinti mi sumamente sumamente orguyoso, trabou duru i esaki ta mustra di loke ku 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 nos a nos a logra. Awe nos t'ei na elekshon di Wela Seú apoyando tur nos welanan tambe esaki lo mi keda hasi den tur trayektoria di tur loke tin di haber ku nos kultura. Awe òf ayer anochi bo temporada komo Reina Seú a start. Bo ta prepará p'e? Mi ta kompletamente prepará p'e esaki i lo mi sigui karga nos kultura halsando esaki te den gloria. Danki! Un felis atardi, ta un plaser i un honor. Danki!